Wakinogor Burjungnogor MDC achuk thai amcheni lukurok simiya Tipra Mothani ngi samung tangnai buba grani ngi samung tangnai Sengkwrak roknobo khabaino naikoli tongo borom gwnang MDC Runiel Debbarma Jeng uram no chini koktomarokni bisingtwi koktoma nugo Wakinogor Burjungnogor achuk thaini MDC maya gwnang Runiel Debbarma amcheni lukurok birmano klai tongkhangke bialo klai tongkhangke khanai simi tongya je mansak borokno thangui chubamani je mansak borokni birmani Jorao Gana thang bachamani amchini tongkosong lukurokno simiya amchini bubagrani Sengkwrak wngwi samung tongnai rokno bo chubamani mangpili kasai phaikya chini koktomao sangrongsalo Wakinogor Burjungnogor achuk thaini MDC YTF ni achukphang borom gwnang Runiel Debbarma maikhor kamio Mothani Sengkwrak khoraksano bini bufani maikhlai panda khaina bagui je mansak baithangni rang chubamani koktoma kasai phaikya chini koktomao asalo YTF ni Debbarma tai juda juda Sengkwrak rokno logi tei MDC Runiel Debbarma maikhor kamio thangui bubagrani wngwi samung tangnai Sengkwrak ni yago baithangni je chukmani rang chubawi yapari kabukha o maikeno amchini tongkosong lukurok simiya Mothani wngwi bubagrani wngwi samung tangwi tongnai Sengkwrak rokno bo chugya jorao je mansak chubai thanai hinui saka maya gwnang MDC Runiel Debbarma Tanai sal koikdin sikang sini masa warrior ni bini babu Hamya ngi thimani tini buni bosor saddo omono sing tini kisa je mansak financial help khaipika tini oro maikhor parabo hai hambai